Kuigi Mingo Rajandi hing lendab kontrabassiga loovuse pilvedes, on ta jalad kindlalt maas. Maa ja lavajõud imbuvad tema kehasse läbi jalataldade, käivitades üüratu loome palaviku, tohutu improvisatsiooni tulva. Selles loomingulises summas dikteerib kontrabass bändile liikumise jõu. Vahel aga unustab ennast, tõmbab tagasi ja jääb teisi võlutult kuulama. Ja see kõik kõlab hästi.